Cathiang HBC tlangtar Jeim cakuat dal hnihnak relnak 14 in 24 chung ah khan 14 le 15 le 22 ka rak rel lai. Ka u le ka nau hna pakhat khat nih zumhnak ka nei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi rawl ei awk a nei lomi a unau an um hnga. Cu hna cu thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe hna seh, lum tein um law khim tein ei u ti cu a herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Nan hngal ko lo maw? A zumhnak le a tuahnak cu hmunkhat ah pei rian an ṭuan kha. Cun Isaiah dal kua relnak paruk chungah fapa pakhat pek kan si ti kha kan dihlak kan theihmi cungah amah cu tiah a tangah min a bunhmi chungah khan khuaruahhar fimchimtu Wonderful Counselor ti kha cucu kan relmi selaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Amen. 2019 December ni 15 ni thaizing i a hmaika i kan biak le kan thangṭhat lio caan ah ngandam te i minung tampi lawmhnak he Bawipa hmai ah kun kho lomi lakah kan kun khawh hi kanmah cung i Pathian vel a ngan tukmi, a ṭhawng tukmi, a dawtnak a sang tukmi si. Kan dihlak i lawmh awk ṭha lo, a kan dawtnak cung kan i lawm, kan Pathian a min thang ṭha seh. Caan ka hmuh i ka lawm tuk. HBC caantling rianṭuantu thlacam piak ni ah hi bantuk i caan ka hmuh tikah ka lawm. Kannih Tipil Khrihfabu hi kan i pumh hi zarhpini hi kan thinlung ah hin suimilam pahnih lengmang hi a si. Pahra in 12 tiang lengmang hi si. Pahra le minute panga kan thok i cheu li ah cheu thum kha a dih i cheu khat minute 30 kha pastor caan hman ding thawngṭha chim ding ti bantuk hi si. I 12 le minute panga minute 30 leng a lonh lai lo sinain minung cu palh khomi kan si. A luan zong luan kho ve mi si. Kan caan ning tein kal khawh kan i zuam lai. Hmailei zongah hi bantuk i caan upat hi sunglawi ngaingai mi si tiah ka ruah. Caan ka hmuh i ka lawm senior cungah cun caan petu upa cungah Khrihfa upa cungah lunglawmhnak tampi ka nei. HBC hi ka chim tawn lengmang. Pathian nih thlaw chuah taktak ko zeicahtiah cun Hakha hin zumlotu a hlei in an rat tikah hin Hakha biaknak i pastor a ngan bikmi hodah si ti hi hal hna u law an chim colh dingmi cu coh phaya cawng saya ro ci an ti lai. Ho si kan thei lai lo asinain hodah si ti cun sia Steve, Dr. Steven Lian Hup Ling ti an ti. Cucu a ruang cu Kaipawng sung zong keimah chairman ka si nain HBC, HBA zong ah hin a phung men in tlaitu ka si nain keimah nak hin Sir Steven hi a nganpi ah khin an hmuh i kaa lawm taktak. A ruang cu ka kha amah le keimah ka si lo khan in HBC Pathian nih thluachuah pek si ti kha ka hmu. Cucu lunglawmhnak nganpi si. Kan i uar awk si lo, Bawipa thawng in si. Bawipa dawtnak si ti kha ka hmuh. Cun HBA nihin tiang i a ṭhawn chin lengmangmi, a ṭhawn chin ka ti tikah chaw le va ka ti lo, dangdang ka ti lo, a chung i dawtnak le i remnak a um chin lengmangmi a hrampi hi HBC si. HBC i karhlannak le HBC hramthlaknak le dawtnak nih hin hmailei zongah siangbawi te nih an kan romi HBA rianṭuannak hi tampi a nunter ding le a ṭhawnter ding a si caah a biapi tukmi Khrihfabu si ti zong kha hika hin ka langhter. Hmailei ah kan dihlak lungkhat tein miphunpi a aiawh i a hlei in Khrihfa cu kan bubu in kan um cio, zumtu zong kan i khat cio ti ko hmanh in selaw a hlei hluat te mi hngalhtermi Pathian nih a kan simi hi kan i lawmh ding si. A rian ngan khun kan nei ti kha cucu kan i hmuh ding si lunglawmhnak tampi ka nei. Kan hnulei i thawngṭha ka chim ah ka chimmi cu Jeim cakuat pakhat 18 in 27 tiang kha ka chim. I tutan hi kan tlangtar ning bantukin a ngan pahnih dal hnihnak relnak 14 in 24 tiang hi ka rak chimmi ka si. I kan hnulei ka chimmi kha cu in hal, in hal hna usilaw a theimi hi cu kan tam theng lai lo. Zeicahtiah cun a caan a sau cang caah sihmanhsehlaw Bawipa bia duhmi nih cun nan rel ṭhan tikah tampi nan lungthin chung um lai. I Jeim nih a hramthawk bik i 18 i a ṭialmi ka uar tukmi kha ka rak langhtermi kha mah tawite ka langhter ṭhan lai. Sertharmi kan si, cu sertharmi kan si cu thil dang in si lo, a biatak in si tiah a ti. A biatak in sertharmi kan si ti kha a chim caah tuanbia kan zoh tikah Jeim hi minung tampi nih lunghrinhmi si hmanh sehlaw Pathian thlarau biatak in sertharmi hna kan nun ah hin zumhnak le ṭuannak hi fonhtonh thiam a herh zia kha Jeim nih a chimmi ka si. Nihin ah voi tampi kan i al tawn, zumhnak deuh, ṭuannak deuh, deuh ti kan i al. Kan i Laimi midang nak hin a hlei khin in deuh ti kan uar cu. Amah thiam deuh, amah aa dawh deuh, amah fim deuh. Mifim ram ahcun si lo, a fim ve, a thiam ve, aa dawh ve ti a hmangmi an si mifim ram cu. Kan nih ram cu si lo, thiam deuh, ṭha deuh, aa dawh deuh. Deuh kha cu dih ti lai lo, a donghnak ahcun deuh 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 kha si ko hnga. Dih ti lai lo si. Sihmanhsehlaw Jeim nih hin deuh ka hmang lo. Zumhnak hmaan cu ṭuannak hmaan he kar a hlang ṭi ti kha cucu a chimmi kha kan dihlak ni thaizing i kan thim ṭhanmi ka si. Pathian biatak zumhnak lo in a si kho lo ti kha Jeim nih chim ko. Tuzing caan zong kan philh lo dingmi cu kan dihlak pumpak i rian kan ṭuannak le Khrihfa kan sinak le amah fa kan sinak ah hin kan i thoknak hi hrinmi in si lo zumhnak in si ti ka philh la. Zumhnak hrimhrim in si. Zumhnak lo in a si kho lo ti kha Bible ca nih kan cawnpiak mi si. Cawnnak zong in si lo, zulhnak zong in si rih lo. Cun midang i tuahmi va tuah venak zong in si lo. A kan khamhtu kan Pathian, nunnak kan petu kan Pathian nih kan i pehtlaihnak zumhnak in aa thokmi kan si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Cucu zumhnak lo in a si kho lo. Amah balte Jeim nih hin a chimmi cu cu zumhnak a nei ko na i zumhnak kha hmai ah a kal lo i asilole zumhnak kha a nung lo i asilole ṭuannak ah a lang lomi ti kha 14 in 15, 16, 17 tiang kha cucu Jeim nih a langhtermi kha Cathiang chung kan hmuhmi kha si. I zumhnak a biapit bantukin kan philh ve lo dingmi cu zumhnak hi a biapi tuk. Zumhnak loin kar hlan khawh si lo nihin nan kei ka ti tawn lengmang cu. Zumhnak le Pathian biatak le amah chung i thlarau i tharchuahmi, thlarau i hrintermi, thlarau hrin ṭhanmi kan si lo ahcun Pathian rian hna hi fial chung lawnglawng kan an huam lai i fial ti lo ti kan an huam bal lai lo. Ṭuanvo pek chung ahcun nan i nuam ngai lai nain pek ti lo ahcun nan ung ko lai. Nan huam lai lo. Lungthawh ah nan huam lai i lungthawh lo ahhin cun nan huam bak lai lo. Pathian dawtnak in a rian ka ṭuannak le a fa ka sinak chung rian ka ṭuan kum 20 le kum nga ka si i kaa lawmh bikmi hi a rian ka ṭuan hi si ko peng ah. Nihin ah hin ṭuan tlak lo tiang i nuncan ziaza si loin thil dangdang ruangah ṭuan ti lo ding khi si hmanh ning law Bawipa he kaa pehtlaihnak hin ka thi tiangin a dawtnak kong hi ka chim lai ka ti cucu lung a ka thawhter cu thil dang si lo Khrih chung i zumhnak ruang a si. Cucu zumhnak cu tuchun ah kan herhmi ka si. Nang ta nihin ah na dirmi le rian na ṭuanmi hi ka hin HBC rian ṭuantu vialte sin zongah chim ka duh. Hika hmun i rian na ṭuan i Khrihfabu i rian na ṭuanmi hi aan ṭuantertu hi zumhnak taktak si maw ti tu chun ah check ṭhan. Zumhnak taktak a si lo cun pial olte, zumhnak taktak si lo cun lungdong olte, zumhnak taktak i aa thok lomi si cun lungdong olte ti ka philh hlah. Sihmanhsehlaw zumhnak hmaan i a dirmi rianṭuannak cu zeihmanh nih a kham kho lo. Zeihmanh nih a kham kho lo. Pathian Thlarau nih zeicah a ṭhawnnak in a umpimi si. Pathian Thlarau nih a hruaimi si. Pathian Thlarau nih a kalpimi si caah minung fimnak nih kham khawhmi ka si lo kha cucu kan dihlak kan theihmi ka si. Cun tuchun ah zumhnak in aa thokmi, zumhnak in tharchuahmi in hrin ṭhanmi dirhmun in aa thokmi rianṭuannak kha Bawipa nih cucu fiang tein aa thoknak si ti kha a kan cawnpiakmi si. Mah balte Jeim nih a ti ṭhan rihmi cu zumhnak loin a si khawh lo bantuk khan in zumhnak a neimi nun ah hin kan i ralrin dingmi um ee ti kha cucu Jeim nih chimmi um. Jeim nih zeidah chim kan ti si cun zumhnak a nei ko nain le zumhnak in aa thok ko nain a palhmi zumhnak a um ti kha cucu a chim ṭhan Jeim nih. Tuchun zong ah hin kan i ralrin ngaingai dingmi ka duhmi thil pakhat um. Voi tampi ah hin zumhnak nei lomi le a vak lo a vakmi le a vakvaimi le Pathian dawtnak thei lo ding ei vawlei khuazakip ah um i amah biak hmanh a zuam lomi hna pawl caah khin Jeim nih chimmi si lo. Zumhnak ka nei ve ṭung tiah a ti i a dir lo i a ṭuan lo i a caah a tuah lomi hna nun ah hin Jeim nih lungfak ngai in a chimmi ka pakhatnak a si. Tuzing ah ka langhter duh. HBC i rianṭuantu lawnglawng hi caantling rianṭuantu an si tiah ruat hlah. Annih cu hmuh khawhmi Khrihfabu i caantling rianṭuantu a thimi puma pemi an si. Khrih Thlarau nih hrintermi, tharchuahmi nangmah le keimah kan dihlak hi Pathian pennak chungah cun caantling rianṭuantu kan si ve. Kan dihlak philh lo ding ka si. Na zung zongah caantling rianṭuantu na si ti ka philh hlah. Na rianṭuannak a hme te zong ah caantling rianṭuantu na si ti philh hlah. Biakinn chung le biakinn pawngkam le biakinn khampawng chung tiang lawnglawng hi a rianṭuantu Bawipa nih kan fialmi kan si lo. Khuazakip ah a rianṭuantu ding ah Bawipa nih kan fialmi kan si. Cu rianṭuannak cu zumhnak in aa thokmi si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak. Amah belte zumhnak a neimi hna kar kan hlan tikah hin James nih a chim ṭhanmi cu 18 le 19 a chimmi cu zeidah um kan ti cun khuachia zumhnak ti kha James nih chimmi nan hmuh lai. Khuachia zumhnak kan zumh kan zumh tiah nan ti ve i khuachia zong nih an zumh ve ko timi kha a chim lai. Tuchun ah hin kan zumh kan zumh kan zumh zumhnak ruang i a chuakmi thil paohpaoh le ṭhannak paohpaoh hi James nih i ralrin dingmi cu Bawipa lawmhtertu an si dih lo ti ka hngal lu tiah kan cawnpiakmi si. Cucu Bible ca chung kan zoh si cun kan chim lengmangmi Biathlam chungah Khrihfami hna sinah Pathian vancungmi nih bia chimmi ah khan khuidah nan hmuh lai kan ti si cun Laodicea Khrihfa kha nan hmuh lai. An ṭhang tuk ti kha. Mah an ṭhanmi le chaw ngun tampi an ngei. An Khrihfa biakinn zong ṭha, minung zong an tam timi kha zei na chuahter? Zum lo tun chuakmi si ṭung lo. Zumhnak in chuak pe si ko cu si lo ma? Zumhnak in chuakmi si. Zumhnak in an ṭuanmi kha si. Zumhnak in biakinn nganpi an neimi kha si. Zumhnak in ṭhang ngai an nunmi kha si. Sihmanhsehlaw kan nei tuk nan ti ko nain kei ka mithmuh ahcun taklawng nan si tiah chimtu Bawipa si kha. Bawipa si kha. Cucaah ṭhan paohpaoh le hlim linsat paohpaoh zong kha i ralrin dingmi thil tampi um ti kha Jeim nih a kan cawnpiakmi kha cucu Bawipa bia kan hmuhmi ka si. 20 in 24 tiang kha zeidah kan hmuh kan ti si cun zumhnak le ṭuannak kha fonhtonh thiam kha a si. Cucu fonhtonh thiamnak ding ca cun tuzing caan ah Isaiah pakua paruk kha ka rak thimmi kha si. Tlawmpal te ka cawh pah dih lai nain na donghnak ah ka langhter te lai. Isaiah pakua paruk chungah kan ca fapa pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu fim chimtu si lai ti kha Bawipa bia kan hmuhmi um. Fim chimtu timi kha khawngsila tiah Bible ca chung nan hmu lai i khawngsila cu Aung San Suu Kyi kha state khawngsila si ti kha kan dihlak kan theihmi kha si. Aung San Suu Kyi cu state khawngsila si i kan nih Lai holh ah hin fim chimtu tin lawnglawng in a chim i ka lungtling do lo, ka thiam bia ka si lo, holh ka thiam bia ka si lo. Kawl holh i a taipin khan an timi ko ar taktak. Zeidah si kan ti si cun a taipin khan timi cu Suu Kyi kha va kal i sining vialte va chim khawh si. Suu Kyi zong nih khan sining vialte kha chim dih khawh ka si. Asinain cawngsia ca chimtu cu kan lu le cangka tein cawngsia pawl kan ti hna bia si lo mu. Khoi zeitin nan tlamtlin lonak ti kha um lo cu ca chim in thiamter ka si mu, chim ka si. A tling dawh lo tiah ka ruah bia ka si. Cu bantukin Jesuh Khrih vawlei i a chuakmi pek a simi fapa hi Suu Kyi bantuk i khawngsala si lo. Pumpak in nangmah le keimah nih kan herhmi vialte chim khawhmi Jesuh si. Chim khawhmi Jesuh si. Pumpak bakin khawngsala atu an ho tal nih hin leiba ka nei ye zeitindah ka cham khawh hnga tiah Suu Kyi ki va kal law va chim tuah law ho tal nih nan chim kho hnga ma? Chim ko la. Kan chungkhar kar ah kan pa hi riantuan a thiam lo i kan nu hi tangka man thiam lo chungkhar khar kong hi Suu Kyi hi a taipin va khan tuah usih te va ti law how man in ti hna lai lo, an in onter hna lai lo. Asinain kan Bawi Jesuh cu nangmah pumpak ca lawng si lo, na chungkhar khar ca, na Khrihfabu ca tiang in zeitik caan paoh ah nangmah nih ruahnak na halmi le ruahnak aan pe khotu Pathian a si. Jesuh Khrih si. Cucu council ah ka zei ruang dah ka langhter kan ti cun James nih hin zumhnak le ṭuannak asilole i pumpek duh lonak i a ṭhang lomi a thimi le a kal i a luan cuahmahmi thil kha fonhtonh i a nungmi dirhmun ah tonh thiammi nun kha zumtu nun ah a biapi tuk ti kha James nih a langhter caah cucu ka langhtermi kha si. Council ah kong tlawmpal te ka chim lai. Council ah hi tuchun zong ah hin kan pastor te riantuantu pawl pumpek ni si ca khan ahohmanh kha pumpak in i kuai len hlah u. Pathian bia an si ti kha kan thinlung chung rak um seh law maw? Kei zong nih ka chim cang bantuk khan in hi riantuantu lawnglawng hi riantuantu a ruat hlah u. Caantling riantuantu kan dihlak kan si dih kha ti philh hlah usih. Laimi hi pastor le evangelist pawl thangchiat le soisel hi keimah pastor ka si caah si lo, a ṭhawng ngaimi kan si mu. A ra khul zong rangmi kan si. Mah bantuk tein nan khulran khin in a rianṭuan nan khulrang ula Bawipa thluachuah tampi nan hmu hnga. Khulrang ngaingai mi thangchiat kan huam ngaingai. Zeitindah kan huam ti cun tlamtlin lonak cu bantuk kha bantuk kan ti. Asinain chim hlah usih. Ka chim duhmi cu Abisai le David nun te kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Saul kha an hmaika bak i aa hngelh lio i duh paoh i tuah khawh dingmi dirhmun a dir lio ah khan Abisai nih a timi cu David sia David aan sersatmi mual aan phoh lengmangmi na cung i ṭhatlonak tuah ding aa tim lengmangmi pa kha hi kan hmaika bak ah dir cang cucaah cun na duh paoh in tuah cang tiah a ti lio ah zeitindah ti kha David nih Pathian chiti thuhmi cu Pathian he cei ko hna seh nangmah le keimah nih pakhat hmanh ti ding kan nei lo. Fimnak ah tuchun an lau si. Nan pastor te kan pastor te keimah thok in keimah zong ka si ko. Tlinlonak tampi um lai. Na caah thluachuah a simi cu thlacam piak ka si. Na caah thluachuah a simi cu Bawipa he ceih ko hna seh ti i ngaihthiam khawh ka si. Ruahnak ṭha pek kha na rian si. Thlacam piak kha na rian si. Cucu chung i kar kan hlan si cun kan Khrihfabu le kan nun hi kan society hi dam chin lengmang in thluachuah petu a si laimi kha keimah bia si lo Pathian bia Jeim nih a kan cawnpiak mi si. Zumhnak kha le ṭuannak kha fonh a thiam lomi, tonh a thiam lomi, pehtonh a thiam lomi nun a biapoi ning kha cucu a kan cawnpiak mi kha si. Kha 14 in 15, 16 kha tlawmpal te 17 tiang kan van zoh ta lai. Zumhnak hi i palh lo a hau ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Zumhnak hi i palh lo ding hrimhrim si ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiak. Na hin ah zumhnak hi i palh a tam tuk. Tahchunhnak ah zum lomi le Pathian kong zong a thei lomi le khamhnak zong a thei lomi le Thiang Thlarau rianṭuannak zong a thei lomi nun khi zumhnak le thlarau rianṭuannak kong ah aa palh bal lo. Aa palh timi cu a theimi pa nun ah khan aa palhmi ka si ti kha cucu Jeim nih kan cawnpiak mi si. Atu i vawleicung i thawng ra chim Pathian nih hman ngaimi pakhat cu Stoyan Maivop timi pa si i atu American ram le Europe ram te hna i thil sining i tampi ca a ṭial i cucu ka rel tawn. Cu pa nih timi cu nihin ah hin vawlei ah hin Khrihfabu Khrihfa mi hna nih kan zumhnak aa palhmi thil tam tuk um cang ee ti ka ti. Anih nih timi cu meithal aa tlaih i meithal aa tlaih i zumtu le Khrihfa a simi vialte kah dih nan si lai ti hmanh khin in vawlei ah hin harnak tlung hmanh selaw cucu ṭih ding um lo zeicah kan ti sa cun kha bantuk meithal kuan tiang in a tei dihmi cu cu zumhnak hmaan ka si ko ti. Asinain zumhnak palmi bak i ṭhan i tim i zumhnak palmi i lawmh cuahmah mi nun hi rawhnak ah ṭih a nung bikmi si ti kha cucu a ṭial. Cu ahcun zeidah cang kan cu pakhatnak ah nenain Khrihfa ka si zumhnak hmaan ka nei tiah a timi chungah hin pathum te a langhtermi ka chim hmanh lai. Pakhatnak cu moralistic movement ti an ti. Ah, Pathian zum timi le Pathian thangṭhat timi cu kan Pathian a ṭha, keimah bantuk ṭha ve tiah ti minung ṭhatnak a si ko, minung pakhat le pakhat i dawtnak a si ko tiah ziaza lei i cawnpiaknak in a ziaza ṭhami paoh kha Pathian lungtongmi, thil ṭha tuahmi le mi dawmi paohpaoh kha Pathian lung a tongmi ti hi a tam tuk cang ee ti tu hai. Cun Pathian bia hi fakpin pur an huam ti lo. Thlarau bia zong hi fakpin pur an huam ti lo. Sifak santlai lo Christmas an va bawmh hna. Mi cungah ṭhatnak an va tuah. Bawipa aa lawm za ko tiah a nungmi nun hi vawlei ah a tam tuk cang. Cu zumhnak i aa palhmi a chuakmi hi ṭih a nung tuk ee ti kha ti. Tuchun zong ah hin hika ummi kan dihlak philh hlah usih. Bawipa bia hi zumhnak hi ka van kir ta lai. Zumhnak hmaan nih hin theiṭha hmaan a chuahter. Theiṭha hmaan a chuahter. Theiṭha hin buai hlah. Kannih cu salong a zumhnak ah kan buai lo khan in a theiṭha kan kan bai kan buai. Bawi Jesuh nih theipi kung chiat a sermi kong ah khan sermon nan ngaih si cun a tam bik nih kan sermon mi hi theiṭha a tlai lomi cu ti le theiṭha a tlaimi cu ti kha si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih fakpi a fiantermi cu zumhnak hmaan na neih ahcun zeitik caan paoh ah theitlai ṭha na tlai lai ti kha si. Cacun na zumhnak kha check peng ti hi Hebrew chung zong nan rel si cun zumhnak zeitik caan paoh i check kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi kha si. Lairam ah hin a poi ngaimi thil pakhat cu kan zumhnak kan check ti lo. Mi thil ka bawm kho maw, mi cung ah ṭhatnak tuah maw, a ṭha lo ka ti lo ka kha a hram a simi chung i kan nun kha fakpi i tharchuah ṭhan loin a tlai a simi nun i tharchuahnak i kar a hlangmi zumhnak a palmi hi vawlei ah ṭih a nung tuk ee ti kha cucu pakhatnak ah chimmi si. A pahnihnak ah chimmi cu zeidah si kan ti cun Mirang holh cun in therapeutic an ti movement an ti. Therapeutic movement timi cu damternak, Pathian thangṭhat hi hlawhtlinnak, i lawmhnak, ngandamnak, i lawmhnak men tiang i a bia chungah pil ṭung lo i a ummi nun hi ṭihnung e ti kha Bawipa bia nih kan cucu pa nih a chimmi ka si. Keimah zong ka ti tawn lengmang tuchun ah hin HBC hi thawngṭha tampi Pathian thawngin thawngṭha chimtu zong tampi sawmnak le crusade zong tuahnak si kaa lawm ngaingai. Nan ngaih tik le Pathian bia chung i kaa nan hlan tikah hin a nuammi bia le na lungtlinmi bia le naa lawmhmi bia ah si loin a biatak tu khan na nun aa check khomi na si ding kha Bawipa nih a kan duhmi si. A bia tu khan nangmah nun kha aa thlek khomi si ding Bawipa nih kan duh. Kan i lawmhpimi, chikkhat te kan i lawmhpimi, kan i nuamhpimi, cacun peimi hi a chim cu mah pa nih hin atu Europe ram ah hin TV nan zoh si cun TV nan zoh si cun top 10 an ti hna i thawng ra chim tuah a rum bik zong an si. Mah lak ah cun Singapore mi zong aa tel kha, Mirang te hna an tel, Negro an tel, khi Nigeria mi an tel. Mah pawl i an kong kha ka chim duhmi ka si lo. Zeidah cang ti si cun mah hna pawl umnak khua khan zumtu pakhat khi khoika dah naa pumh va ti hna u law an ti. Biakinn ah kaa pum ko. Hodah zei thawngṭha dah na ngaih? Biatak tu ka ngaih ka duh ti an ti ti lai lo a ti. Cuka amah biakinn ah cun kaa pum. Amah thawngṭha ka ngai. Amah mi ka si. Amah Baibal cawnpiaknak tangah ka um tiin an chim i a ṭha ngaimi a lo nain mah pum damnak le i lawmhnak tiang lawng i a ṭhangmi zumhnak a hmaan lomi si lo ding kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Kei cu ka ti ko, crusade hau maw hau eh? Baptist kan, kan u le pawl zong hin kan rak i clash tawnnak pakhat cu hi si. Mi cheu kan i Baptist ah khamnak thawng chim hau ti lo. Kan thei dih ca cun pei khamnak cu kan thei cu. Pathian dawtnak cu kan thei cu zum lo tu sinah thawngṭha cu va chim ding si lo. Tu chun ah hin Khrihfa caan saupi sinah i zumhnak biatak a thei lomi kan tam tuk ti hi philh hlah. Kan tam tuk ti philh hlah. Cucu zumhnak cu kan fian khawhnak ding caah hin Khrihfabu chung zong ah hin biatak fianternak ding le biatak hngalhternak ding hi tampi tuah ding hi kan rian si ṭhiamṭhiam ko. Cucu kan philh lo ding ka si. Amah balte phung men in sila seh kum thong nih le kum 20 hin HBC zong Khrihfabu kip ah hin kei kalnak ka chim ko. HBC zong cawnpiaktu Pathian bia Pathian thawng ra chimnak program tampi num ko seh Bawipa nih thluachuah in pe hna seh um chin lengmang ko seh sihmanhsehlaw i lawmh phun le lunglawmhnak in a biatak chung i kan nun i hngat kho ding le fiang kho ding program in caan kan hman ahcun thluachuah kan petu Bawipa si lai lam a kan hruaitu Bawipa si lai ti kha cucu kan philh lo ding mi cun ka bia hi ka chim bantuk han in tlawmte minute 5 rauh sual zong a van nan theihthiam lai. Caan karlak ah hin a muimi Khrihfa tuanbia an rak um. Cu a muimi Khrihfabu cu BC kan ti lai kum zabu kan ti sa cun 300 400 500 po an cin hrawng rang ka si. Zei ruang ah dah zumtu an si ko nain pakhat man Bawipa ca rian an tuan ti lo kan ti si cun a ruang bik an chimmi pakhat cu Pathian rian tuantu hna nih hruainak dirhmun i hruai ning cang an thiam lo caah a si ti ka si. Si. Tuchun ah hin Khrihfabu chungah Pathian mi si Pathian chiti thuhmi kan si ko lio zong ah hin zumhnak hmaan nih hmai le kan nawrtermi kan si lo sual cun rianṭuan ning i palh ding thil tam tuk um ti kha philh hlah. Thil tam tuk um. BC 590 in ahcun ho ka Gregory the Great timi pa cu pa nih cun a timi cu Bible ca man hi rel ti hlah u tiah ti hna. Zapi hmanh Bible rel thloh hna. A ruang cu pastor pawl le rianṭuantu pawl le bishop pawl le dangdang pawl nih khan zapi nih fian khawhmi si lo. Pathian mi lawnglawng nih fian khawhmi zapi rel hlah u tiin Pathian Thiang Thlarau i rianṭuannak cu sifak santlai lomi le a fim lo te zong kha amah tawk tein Bawipa nih a fianh khawh ve ko ti tiang i kham i kanmah tlaihmi kanmah nih kalpimi ti lungput he rak rak i hruainak le rak kalpimi kha caan zeimawzat Khrihfa mui muihnak chungah lam rak hruaitu si ti kha tuanbia chung kan hmuhmi ka si. Cu lio caan ahcun Martin Luther nih a chimmi hi tu James he aa pehtlaimi sa Martin Luther tuanbia pakhat um. Martin Luther cu a hawipa The Great Monk an ti i phungchim thiam ngaimi Pathian mi si. An i tong i kan, kan biaknak a si kho ti lo. Zumhnak kan um i kan dihlak kan zumhnak hi kan ṭhutnak lawnglawng kan chiah. Kan ṭuan hau cang. A hmaanmi zumhnak le ṭuannak hi kan pehtonh hau cang ti kha cucu Martin Luther nih a chim i mah pa nih cun mah phungki pa nih cun mah pastor pa nih cun timi cu kan ṭhokhan tuk. Na kal lai i nang va kal law va ṭuan. Kei nih thla kan campiak lai tiah ti ti. Mah tikah cun inn in thla kan campiak lai biatak tein thla ka cam lai ti ti. E ti Martin Luther cu kal ti. Caan zeimawzat ah khan mah pastor pa kha a mang ah khan mang a man cu Pathian nih vision a pia. Rawl ṭuannak hmun ah khan mipa pakhat kha rawl a ṭuan cuahmah ti. Cu a ṭuan cuahmah mi cu ahodah si hnga ti a zoh i a rak i mer tikah Martin Luther si ti. A lungpemmi cu ṭhut sawsawh in Bawipa rian ṭuan hi ngah lo. Kan tho i kan kal i kan ṭuan hrimhrim hau tiah ti. Martin Luther a bawm bik caah rianṭuantu a Bawipa nih thluachuah a pek ti kha a tuanbia kan hmuh. Tuchun ah hin kan ṭhut sawsawh ngah lo, thlacam sawsawh ngah lo, ṭuan awk simi vialte lungtho tein amah zumhnak i hruainak in a ṭuantu ding kan si ka Jeim nih kan cawnpiak mi si. Cucu kan dihlak philh hlah usih. A donghnak bik ah ka chim duh. A hmaanmi rianṭuannak chung i kar kan hlan khawhnak ding caah hin fonhtonh thiam hau ti kha ka chim cang kha. Jeim nih hin zumhnak le ṭuannak fonhtonh thiam lo ahcun zumhnak lawnglawng timi an um lai, ṭuannak lawnglawng timi an um lai. Sihmanhsehlaw nan thei ko lo maw? Zumhnak le ṭuannak cu hmunkhat ah an kalṭi tiah ti kha. Hmunkhat ah an kalṭi. Donghnak ka chim lai. Council ah i a character ahcun zeidah um kan ti si cun Mirang holh in kan chim si cun council ah i a character ah hin anmah vawleicung i tantaman kan ti hna lai mah i an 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 rianṭuan ning hi tampi an chimmi lakah hin pathum te lawnglawng ka chim lai pathum pali te lawng. Mirang holh cun ex, Mirang holh cun communication skill ti si. Pehtlaih thiam ka si. Vawleicung i tan tan amat pawl, tanzung pawl i council ah ṭuanmi hi an rian ngan bikmi pakhat cu mi he i pehtlaih thiam ka si ti si. Pehtlaih thiam ka si. Cu pehtlaih thiam cu santlai lo bikmi zong kha dawtnak te he pehtlaih a thiam lai i mirum bik pa zong kha dawtnak he pehtlaih a thiam lai ti ka si. Cucaah ram pakhat i council an chiahmi nih cun Kawlram i kan council ah nih hin American mirum sin zong ah pehtlaih thiam lai. Indonesia mi sifak do timi Philippine te hna sin zong ah pehtlaihnak a thiam lai. Cucu lungput he kar a hlang lai. Cucu pakhat. A pahnihnak ah acceptance ti an ti Mirang nih cohlan zia thiam lai. San a tlai lo bikmi minung zong kha cohlan khawh aa zuam lai. Cu cohlan khawh i zuamnak lungput he khan rian a ṭuan lai, mi he dawtnak a nei lai. Jeim nih khan mak a chimmi ka si. Tuchun ah hin philh hlah usih. Pathian rian kan ṭuannak ah hin Thlarau nih rian a kan ṭuan i Thlarau nih lam a kan hruai kar kan hlannak ah hin ka nawl tiah Thiang Thlarau nih zeitik hmanh a ti bal lo. Mi zeihmanh a si ah santlai lo bik tiang zong khi a sining hmuh khawh i zuam law cohlan khawh i zuam tiah kan fialtu hi Pathian si cu. Cucaah cun kei ka ti tawn, ka Khrihfabu chung zong ah hin santlai lo tete an rat tik i bia an ka ruah tik i an chungkhar mitthli he bia an chim tikah hin ṭha tein ka ngaih. Mirum milian ngan pawl an kan len tik i rianṭuannak kong an chim tik zong ah ṭha tein ka ngaih. Deih duhdanhnak nei lo i pakhat le pakhat i cohlang thiam nun hi Jeim nih ṭhannak a hmaanmi rianṭuannak te a timi si ti ka philh hlah. Cucu acceptance. A pathumnak i timi cu empathy a ti i empathy timi cu i tuarpi khawhnak. Mi pakhat nih hin feeling ngei ngai in ngaihchia ngai in zumhnak kong zongah chungkhar kong zongah ka sin i bia rak chim tikah hin ah salom ti men chim hlah tiah ka ti khawh lonak cu a tuarmi hi ka rak hngalh lomi thil tam tuk um ti hi philh lo ding si. A inmi hi zeidah um ti hngalh ding ka si. Cucu inn tuarpiak cu council ah rian si. Cu council nih cun zeidah inn tuar e amah zawn an dir ve ning law amah chungkhar sining an keimah hei dir ve ning law ti kha tuar zia a thiammi paohpaoh kha cu minung pakhat le pakhat i ton tik le i pehtlaihnak ah hin thlarau ṭhawnnak in mi damtertu le ṭhantertu a Bawipa nih thluachuah pek ko hna. Cucu James nih a chimmi ka si. A donghnak ah a timi cu flexibility hi te ka uar ngaingai mi si. Aa kuai kho. Aa kuai kho. Tuchun ah hin zumhnak lei i biatak te kan dir lio ah le ṭuannak lei biatak te kan dir lio ah aa kuai khomi cu ton khawh ka si. Thirfung khi thirturung khi kuai khawh si lo i zeitik hmanh ah khin hitin tonh khawh si lo. Sihmanhsehlaw thirhri tu cu kan kuai khawh tin kan mer khawh. Thirhri bantuk i aa kuai khomi kha flexibility ti si. Tuchun ah hin kan zumhnak le Pathian thlarau cohlanmi Jesuh thawng i khamnak a comi kan sinak ah hin flexible aa thleng lengmang mi siu tiah Bawipa bia nih a kan cawnpiak mi si lo. Dirhmun fek tein dir u tiah kan ti zungzal tu Pathian si. Asinain a rian kan ṭuannak ah hin nangmah zumtu na si khamhmi na si i ṭuan awk a si lomi ṭuan awk a simi ṭuan loin na ṭhut sawsawh le na um sawsawh kha zuri pa nih biakinn a phanh lo i Thiang Thlarau rianṭuannak a langh lo bantuk khan in kan Pathian hmai ah hin amah fa a si ṭung i a cawlcang lomi nun kha Pathian hmai ah hin duh a nung lomi si ve ti ka hngal hna seh ti kan duhtu Pathian si cu. Theih ve hna seh ti kan duhtu Pathian si. Cu bantukin a rian ah lungtho te kan ṭuan tikah i palh sual um lo ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. I palhmi nun hi a tam tuk vawlei cungah hin tuchun ah hin Mirang holh ah hin the gospel of permissive an ti. Permissive gospel asilole permissive grace ti an ti. Pathian vel cu a kau tuk. Zeitluk in dah kau vawlei mi vialte kan ca an si timi Pathian kha kau tuk a hei chiah ruang i zeidah cang kan ti si cun a ve zei kan ti lai nu le nu zong pa le pa zong um khawh vawlei cung ah kanmah tein biakinn zong phanh loin kanmah tein TV zong in bu zong nei loin kan dir kho ko ti zalon tiang i a chuakmi palhnak hi tampi vawlei a um ti kan philh lo ding ka si lai. Sihmanhsehlaw Pathian vel cu kau tu ko hmanhsehlaw nihin ah hin kan nih Laimi a kan hruainak le kan nih Laimi hmunkhat te a kan kalter khawhnak hi nihin i kan hmuh khawhmi kan Khrihfabu si ti zong ka philh hlah. Cu Khrihfabu chung i kar kan hlan lio ah hin naute a chuakmi Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi cu you must be counselor. Nangmah hi a taipin khan si ding kha Bawipa nih a duh. Nangmah le Pathian karah bia aa ruah khomi si ding ka Bawipa nih duh bantukin midang le nangmah kar zongah zumhnak kong ah seh, rianṭuannak kong ah seh, thlarau lei ṭhannak kong ah seh, aa kuai khomi flexible, a show khomi Kawl holh kan chim ko lai, a ṭin a show kan ti lai, ṭhumh asilole san, ṭhumh san khawh nun nei in bia aa ruah kho i kar a hlang khomi nun kha Jeim nih hmunkhat te rian a ṭuan tikah Pathian sunparnak a lang tiah ti bantukin kan HBCP zong hi hmailei taksa thinlung thlarau i a dam khawhnak ding caah tuzing caan ah Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Tuzing caan ah Bawipa bia kan theihmi hi cucu kan dihlak philh hlah usih. Chimmi cu zumhnak a um ko na i a nung lomi asilole ṭuannak ah a lang lomi. A pahnihnak zumhnak a palmi asilole zumhnak in rian a ṭuan ko nain a hleimi cu pahnih kha zumhnak in kar a hlang i a hleiluat le a dir lomi pahnih fonhtonh khawh i pehtonh khawh i rianṭuannak a hmaanmi zumhnak nih kar a hlantermi zumhnak hi zumtu pakhat cio kan nunnak zongah taksa thinlung thlarau damnak si bantukin Khrihfabu zongah kan damnak a si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Rianṭuantu dihlak nih philh hlah usih. Kan dihlak zong hi caantling rianṭuantu kan si ti kha philh hlah. Na pawngkam pa caah khan fimchimtu counselor na si ti kha philh hlah. Pastor zong na Khrihfabu caah khan counselor na si ti kha philh hlah. Nangmah zong na pawngkam le na miphun caah khan counselor na si ti kha philh hlah. Thlarau lei a ṭhang domi zong nih thlarau lei a dam lomi na le a ṭhang lomi caah khan counselor na si ti kha philh hlah. Thlarau lei a ṭhang lomi zong nih khan thlarau lei Bawipa hruaimi hna caah hmai ah khan counselor na si ti philh hlah. Kan i kuaih khawh dih i kan dihlak nih zumhnak biatak ah kar kan hlan i cu biatak in kan dihlak rian kan ṭuan si ahcun khuaruahhar in thluachuah petu dingah bia kan kamhtu kan Pathian si. Lam kan hruaitu ding kan Pathian si ti hi tuzing caan i Jeim nih kan cawnpiakmi kha kan dihlak tharin thazaang lak ṭhan ding kan chimmi si law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh.